noswaith dda, croeso I Sgorio a chroeso I Dymor newydd prif adran Genero. Yma ar y graig yng nghefen mawr oedd merched Wrexham yn chwarae I gêm gynta nhw yn yr uwch gyngrair ers ennill dyrchafiad. A hynny yn erbyn un o glybiau mwyaf llwyddiannus y gyngrair, Abertawe. Abertawe di ennill y bencampwriaeth yma 6 gwaith, ond tymor diwetha yn waglaw. Cyfres y rhif 10. 10 allan o 10. John Davies ar y postyn pella am gyfle. Croesiad gwych gan Cyfres. Dyna'r cyfuniad, dyna'r bygythiad yn barod o ran Abertawe. I fi, dyli o bosib trio mynd I sgori hun. Am cliriad fan'na gan Lewis Doran. Neu gwaith a rhyw rôl yn cael nôl ar y llinell fan'na. Edrych am Stacey John Davies i'n rheoli. Nawr de, mae yna dric, mae yna gyfle I Abertawe. Davies y tar y bar. Gwych, mor agos. Y bar yn dal I grynu. Digon hyder sy'n mynd gyda'r ddwy coes chwarae teg I Stacey John Davies. Mae hi'n twythodrus iawn. Yn gallu sgori goliau special iawn hefyd. Rosie Hughes. Greithi gyfle arall. Bach yn ffodus, dyn nhw'n cwyno, dyn nhw'n stopio'r chwaith. Cyfle I Wrexham. Pritchard ar ergyd! Pritchard ar gol! Mae Wrexham ar y blaen! Rebecca Pritchard! Wrexham unwaith eto chwarae teg a thaclus. A nhw'n gwybod yn iawn be oedd y wagle, a mae rhaid canmol ar ergyd hynny I weilod y rwyd. Digon o bwer, cyfeiriad ffantastig a chwydr. Mae Cyfres yn mentro o bellter hefyd, mae tar y bar. Mae'n gallu gwneud hynny. Chloe Cyfres, neb yn o'i fanteisio. Ond I unrhyw un sy'n gwylio'r gyngrair yma ac yn gwylio Chloe Cyfres, dyw hwnna jyst ddim yn sioc. Y mwy o gyfleoedd geithi, mae'n mynd yn agosach ac yn agosach. Ond I fod yn deg, oedd e ar darged, oedd y gol geidwad o bosib, beth yn mynd I arbed hynny. Wrexham yn glir. Nawr de, Lily Jones I Wrexham, Hughes yn y canol. Mae'n darganfod Hughes, cyfle enfawr I Wrexham! Mae'n gol I Wrexham! A pwy arall? Rosie Hughes! A seren yn taro am stori. Chwarae campus fan hyn gan Lily Jones. Chwarae ifanc a darllen y chwarae. Just chwarae really synhwyrol am rhywun mor ifanc. Mae sy'n lot fan'na di ergydio a'r pwysau ar y pas hefyd. Just yn rhoi ar blach I Rosie Hughes. A ni'n gwybod bod hi ddim yn mynd I methu o fan'na. Really chwarae dda gan Lily Jones. Chwarter awr I fynd. Os ffordd yn ôl. Mae angen un. A wedyn pwy o wyr be ddigwyddith. Abertawe yn ymosod eto, blerwch gan y gol geidwad, mae'n syml. Mae Pennod sy'n taro. Nawr de, mae yna dan I ddiweddglo. Blerwch am ddiffynol, camgymeriad gan y gol geidwad. Ie, fi'n credu bod y gol geidwad, pan oedd hi'n gythio oedd hi ar ei draed fyna I wneud yr arbediad, oedd ei coes oedd hi wedi crampo lan fyna, ond mae rhaid iddi dal y byn. Ie, Robin Pinder fel unrhyw blaen o'r dda, jyst yn dilyn y chwarae mewn, yn dilyn rhag ofn bod camgymeriad, a gêm ymlaen eto. Wrexham yn disgyn yn ddwm. Cyfres! Cyfres! Mae'n yn ôl yn gyfartal a mae'n amser I ennill y gêm yma. Gwiliwch hwnna'n hedfan mewn. Pwy arall? Chloe Cyfres. Wrexham ddim yn ennill y bêl gyntaf, ond Cyfres just ar ochr y cwrt chwech fyna, just yn aros i'r bêl I ddod I lawr. Reolaeth da, a nos da I wy. Techneg y campus, jyst I cadw corff dros y bêl. Yn fler, eto yn fler. Pritchard o bellter, lle yn y canol I Hughes, I Wrexham. Ydyn nhw'n gallu cipio'r fuddigoliaeth. Am eiliad, mae Wrexham yn ôl ar y blaen. Ac o bawb, Hannah Kerry a Coplis. Tair I ddwy. Wel. Chwarae teg, Hannah Kerry Coplis yn y lle cywir ar yr amser cywir. Dim problem, dim stress. Hannah Kay yn rhoi'r bêl yn hefn y rwyd. Ie, dim digon o amddiffynwyr wedyn gyda Abertawe, achos o'n nhw'n di newid strwythyr, maen nhw'n mynd amdani. Mae'n poethi yma nawr, mae Cedyn Coch. Ie, cytuno'n llwyr. Leic yn gweld Coch yn erbyn y cochion, mae Pritchard dal ar lawr yn brifo. Ie, mi oedd e'n sicr yn gerdyn Coch. Fi'n deall rwys y drigaeth, ond mae'n siomedig iawn I gweld hi'n ymateb yn y ffordd yna. Dyn nhw'n rhoi'r gorau iddi. Y cochion yma. Yn ôl ar y blaen nawr de. Osford. O, mae'n gwyro bob man, mae'n gwyro mewn i'r gol. Mae'n hynod o greulon, ond dyw Abertawe ddim yn poeni am hynny. Osford sy'n dathlu tair gol yr un am gêm, am ddrama.
just really anffodus I Duran fan hyn, achos mae hi wedi bod un o'r chwaraewyr gorau yn y gêm, mae wedi bod yn arbennig o dda gêm gyntaf hi. Ond os ti ddim yn ergydio, ti byth yn mynd i sgorio, a fi'n joio gweld chwaraewyr fel hwnna. Hosfod ni wedi gweld dros blynyddoedd yn digon cyfforddus I fedro o bell. I'm so happy and I'm proud of all of the team. We've just smashed our first opening game on our home pitch and I think we did an amazing job. Draw at y dynon nesaf ac ar ôl buddugoliaeth annisgwyl yn erbyn Pennod penwythnos diwethaf, roedd Bae Colwyn yn gobeithio am driffwynt arall yn erbyn y tîm oedd ar wilod y tabl Aberystwyth. Coming ar Cei Connah at Creamer. Creamer! O, Screamer arall a Tymor Creamer! 12 munud wedi chwarae. Diolch yn sgorio goliau hawdd yn eich di Tymor Creamer! Bae Colwyn 1, Aberystwyth 0. Dyle'r golwr wedi gwneud tipyn gwell am yna. Doedd yna yn glincar gan Creamer rai deud. Downs derbyn y bêl yn ôl gan Dan Jones. A bêl I Cumming mynd ar ei gwari. O lle mae'r golwr. Fe ar wyneb y ddeir oedd yn neud yma. Cumming ac pan mae'n mynd I fod yn ail. O, mae taro'r postyn. O, diar misid ar wyneb y ddeir. Y methodd wdoien ac pan o'na. Camgymeriad ofnadwy gan Sam Green I hangfa I Aberystwyth. Cumming. A drysedd nagwydd chwarae'n parhau ac pan. Dyma Creamer. At Jamie Cumming. Cumming, o, pas hyfryd I fewn ar y gylaf yn un am yr ail. A Dan Jones. Holli amddiffyn Aberystwyth, 6 munud ar 20 ar y cloc. Rwan mae Bae Colwyn di sgorio ail. Ia, yna'n bas wych doedd. Rhediad wych gan Dan Jones. Tynnu hyn I mewn fel ôl asgellwr ochr dde o'r cae yn gorffan yn glinigol. Thorne. Alex Darlington. Darlington, bas rwy'n gyrraedd o hyfryd at Iwan Lewis. Wan ta Lewis ar ergyd o Iwan Lewis. O, na chi chwip o gol. Sgorio'r penwythnos dwytha yn erbyn Caernarfon. Mae di gwneud ti eto. Mae'n olygedyn obaith o fan hyn ar derfyn yr hanner cyntaf I Aberystwyth. Ia, neb yn ei gael lawr. Symudiad da gyda fo. Creamer ddim yn bigo fe fyny. Llithro Lewis codi ben. Ergyd wych, gol wych. Ia, Steve Evans fydd gan bodlon gorffan yn ddegfed yn y tabl tymor yma. Ond aros yn y gyngred, di'r nod. Creamer. Edwards, Acpan! Ar arbedau groesodd hwn ar llinell, maen nhw'n credu bod I do'n wir. A smonach unwaith eto gan y golwr, Sam Green. Yr ergyd gan Wdoien Acpan I gol gynta yn uwch gyngrau'r Cymru. I gol gynta I Bae Colwyn, da ni wedi chwarae 3 munud o'r ail hanner, mae'n 2-1. 3 amddiffyn o'r canol ddim yn cael Acpan I fyny y golwr oedd I syth ato fo. A fo'n gollwng fi digon hawdd gweld bod hwnna di mynd dros y llinell a fydd Anthony Williams yn gandryll. Cumming I fewn amdani unwaith eto. Rata. Lewis. Eisiau bêl yn edrych am Steph Davies. Davies at Owen! O, am gyfle John Owen. Yr eilyddion yn cyfuno. O, feddyliau bod wedi taro'r targed yn y fan yna John Owen. Dyna pam mae ddim ond ysgor un mewn 10 gêm ar 20. Talk me through your goal as well, because it's not the first time in fairness that we've heard about a screamer from Creamer so far this season. I know, I just started to hit them. Like I won the week after against Cardiff Met and I hit the bar. It was like that. I thought just start shooting more, and obviously it flew in, and I was over the moon to celebrate with all the fans. If you're not confident, you won't try things like that. But when your confidence is flying, you'll try things and shoot from areas, and then obviously it pays off when it goes in the top corner like that. Doedd na ddim goliau yn y gêm ganol wythnos rhwng y Bala a'r Drenewydd, ond roedd digon o ddrama wrth I 4 cardyn coch gael ei dangos yn dilyn ffrwgwd ymysg y chwaraewyr a'r hyfforddwyr. Gwaharddiad felly'r prif sgoriwr Adrian Chislevich a'r rheolwr Craig Harrison cyn i'r seintiau groesawu Hwlffordd. Danny Williams, lledu'r chwarae at Redmond ceisio cymryd y bel ac parhau fe yma'n disgyn I Luke Brennan heibio I Wilson yn ei atal am rhywfaint. Leo Smith. Gwaith hyfryd gan Leo Smith. Ar ergyd gan Leo Smith. Dyna chi gol gan Leo Smith. Dod tu fewn I Cai Witmore a crymanu
y Bale yn gelfydd heibio i Zach Jones yn y gol. Smith, chwilio am Hudson, ond mae Bale yn canfod cefn y rwyd. O dwi'n ama na gol i rwyd i hun ydy hi. Oddi ar Tybôn. Ac yn anffodus i Hwlffordd, Bale yn canfod cefn y rwyd. Daniel Hawkins, chwipio honna tuag at y canol. Tuag at Lee Jenkins, a mae Lee Jenkins wedi canfod cefn y rwyd. Y croesiad i mewn gan Daniel Hawkins yn berffaith ar ben Lee Jenkins. Os na lecyn obaith yma i'r ymwelwyr. Bol cam i fyny. A Brobl yn rhoi ti yng ngornel isa rwyd. Cic rydd hyfryd gan yr eilydd. Dim gobaith i Zach Jones yn y gol. Owen, ffyddiad llac ganddo fo. Cyfle'r seitio wrth ymosod. Ben Clark, Ryan Brobl tu allan iddo fo. Brobl, cyffyrddiad gwael gan Brobl, ond mae wedi mynd heibio i Tybôn. Ac mae Ryan Brobl munuda ar ôl sgorio ei gol gyntaf am y tymor. Wedi rhwydo ei ail. O'n i'n meddwl bod Brobl wedi mynd â hi rhy bell. Nath adfer y sefyllfa yn wych. Redmond chwilio am pasg ar y postyn pella. Ac mae Ryan Brobl wedi cael ei hat-trick am y pnawn. Pasg yn penio i nôl i'r canol. A Ryan Brobl yn penio 5 gol y Seintiau Newydd. Ar ôl 4 gêm heb ennill, roedd Pennod yn benderfynol o ddod â'r rhediad yna i ben yn erbyn Caernarfon, rawn Sadwrn. Dawn 5 munud cyntaf gêm, Cei Connah. Cwpr cic gornel i fewn. Henry Jones sy'n aros. Nôl fewn at Mark Little! Am arbediad gan Webb. Mark Little eto! Ar ail waith a'r penliad yn mynd dros y trawst. Am gyfleon i Mark Little. Webb ar arbediad campus i wadu fe'r tro cyntaf. Pennod heb sgorio, ond 1 gol yn ei 4 gêm diwetha. Williams yn ffigio, yn twyllo Evans. Dal i fynd, Williams yn troi. Y bas yn ei bertig at Lloyd. Lloyd yn cyrraedd. Tynnu at y posi pella yma. Davies yno. Arbediad da gan Pennod tro hyn. A 2 golwr yn cael ei herio. Pennod fel Webb pen draw. Yn gallu dyrnu mas o'r peniad. Davies. Venables. Mewn at Davies a Reynolds. Dros y trawst. Ni sgorio yn ei 2 gêm diwetha yn erbyn Caernarfon. Ac mae'r cofi sy'n chwarae i Pennod yn rhoi honna dros y trawst. Lloyd yn gornel. Ac Mark Williams yn penio lawr. Mark Williams yn agor y sgorio. Prif grewr y gyngred yn sgorio am y tro cynta y tymor yma, am y tro cynta i Caernarfon. A mae fe wedi rhoi y tîm oddi cartre ar y blaen yn erbyn llif y chwarae. Rhaid gweud. Ashley Evans yn llithro fewn hwnna, cael ei giro i'r bêl Darren Thomas. Bron yn mynd trwy goesau Pennod, oedd y golwr yn wliadwrus, oedd angen fe fod achos oedd Caernarfon yn cael lawr ar gol. Darren Thomas yn helpu hon mlaen tuag at Clark. Clark yn cael lawr ar gol, Iorwerth y flaen. Clark yn mynd unan! Amergyd gan Clark, ond dros y trawst mae'n mynd. Gwych gan Pennod ar ôl y gwaith da gan Clark. Bradley, sydd â hi. Thomas yn cyrraedd y bêl. Methu yn chadw iddi. Cartwright yn llithro fewn. Ashley Evans yn cael y bêl at Henry Jones. Yn camio o flaen Bradley. Miles Davies. Mae Reynolds a Venables yn aros yn y cwrt. Venables yn codi. Venables! Pennod yn tynnu nôl yn munudau ola ar hanner cynta. Pennod yn gwrthymosod yn chwym. A Venables mor brofiadol a cyffyrddiad lleia wrth y postyn bella. Cei Connah. Iorwerth yn codi. Venables yn taro trawst.
Venables ar rhwymen ar ei ben. Methu cael ei ail. Methu rhoi Pennod ar y blaen. Brown di dod mas i helpu. Ewn at Venables. Venables! Venables! A rhoi Pennod ar y blaen. Mae wedi bod yn brwydro drwy'r Brown. Mwni ar amddiffynwr methu a chlirio. A mae pwysau Pennod yn oel hanner yma. Yn talu ar ei ganfed erbyn hyn. Mlaen at Thomas. Llinell amddiffynol. Pennod yn ôl yn ei le. Waith da gan Lloyd. Lloyd a Pennock yn dod mas. Pennock wedi bod yn gawr yn y cefn i Pennod. Darren Thomas. Iorweth sy'n penio. Cartwright yno. I godi ddi at posib pellau Lloyd yn ôl fewn i'r canol. Little yn penio. Pennod methu echlirio. A Mwni! A Mergyd yn y cwrt! Yn amddiffynwr sy'n rhwydo. Mae Byddin a Cofis yn dathlu tu ôl i'r gol. Ac yn 9 munud i gael ei chwanegu. Mae'n ymddangos yn bod i am bod yn gêm gyfartal. Don't just draw. Don't just draw. Kick-off yn ennill peniad allan at Miles Davies. Miles Davies yn erbyn Griffith yn llwyddo gael y coes yn ei fewn! Ac am gymeriad! Mae Pennod yn ôl ar y blaen! Griff John! Ei ben yn ei ddwylo! Yn rhwydo i rwyd ei hun! A cefnogwyr ar y bont banc sy'n dathlu nawr! Roedd Met Caerdydd wedi anghofio dod â'i kit oddi cartre efo nhw i gau y castell pnawn Sadwrn, ac felly roedd rhaid i'r myfyrwyr fenthyg kit sbar Cei Connah ar gyfer y gêm yn erbyn y nomadiaid. Disney at Ben Nash. Nash di gweld rhendiad Kenny tu ôl am ddiffyn. Kenny yn cael blaen troed at y bêl. Dros Ben Alex Lang. Chydig dros 10 munud wedi chwarae yma ac mae Cei Connah ar y blaen. Y golwr Lang yn cael ei ddal yn hir neb. A Kenny yn codi'r bêl dros i Beno i sgorio ei 3edd gol y tymor yma. Aaron Williams yn gyrru teg at amddiffyn Met Caerdydd. No Edwards yn gymodd. Edwards nôl i fewn at Aaron Williams yn y cwrt. Bêl yn glynu o dan draed Williams. A mae'n creu lle i groesi a Jordan Davies yn codi. Lang yn arbed. Franklin yno wedyn. A Lang yn casglu'n y pen draw. Mae Kenny di aros lawr. Neil Gibson yn gwylio'r eisteddle. A prif sgoriwr y gyngrair Davies yn codi. A Lang yn gwneud yn dda i gadw honna allan. John Disney ar arwydd. 5 munud i fynd tan yr egwyl. Y peniad gan Nash! O, a mae di curo Alex Lang yn llawer rhy hawdd. Y golwr sydd wedi dechrau'r tymor mor dda. 5 llechen lan mewn 6 gêm. Dwi'n mynd cael llawer o hwyl â ni heddiw. Cei Connah erioed. Di colli gêm gartre yn y gyngrair yn erbyn Met Caerdydd. Ac y bod nhw mewn cartre newydd erbyn hyn, mae'n ymddangos. Tase'r hediad yna yn mynd i barhau. Jordan Davies ledu'r bêl at Aaron Williams. Cei Connah yn dod eto. Y bêl yn gwiro allan. A Ryan Harrington yn tanio ddi ar y postyn mor agos gan Ryan Harrington. Fel tase fo'n siapio fynd am y postyn pella. Ac yna i ddaranu hun erbyn y postyn gosa. Harrington eto. Sio un ffordd yn ar llall a di gweld yr hediad gan Callum Morris. Morris i fewn i'r cwrt. Wild, heibio'r golwr i gefn yr hwyd. Mae'n 2-0 i Cei Connah. Michael Wild, 40 mlwydd oed bellach. Y ddau eilydd yn cyfuno. A Wild yn sgorio ei gol gyntaf tymor yma. Disney yn uchel. Wild yn codi. Nash yn penio. Dyna'r bedwaredd. Ail gol Nash pnawn yma. Pnawn i'w anghofio i Met Caerdydd. Dim kit, dim siap anyn nhw heddiw. Ac yn y 3edd gêm yn ôl yn ôl, mae Cei Connah di sgorio 4 gol.
Pontypridd ydy'r tîm sydd wedi sgorio'r nifer lleia o goliau tymor yma, dim ond 2 gôl yn ei 6 gêm agoriadol. Bu bron i Luke Cummings ychwanegu at hynny, ond postyn ar rhwystro'r cefnwr de. Wedi'r egwyl, fe roddodd Pontypridd y bêl yn yr rhwyd, ond y lliman yn codi i roi taw ar ddathliadau Danny Williams. Y bala sydd ar record am ddiffynol o ran y cyngred ar ôl ildio dim ond 2 gôl hyd yma, ond fel Ponty, diffyg goliau ydy gwendid hwytha ac Osebi a Badaci yn profi pam. Gêm di sgôr anochel felly, thrydedd Ponty y tymor hwn a thrydedd y bala mewn dim ond 7 gêm gyngrair. Ar ôl ennill 2 gêm yn olynol am y tro cyntaf yn 2023, roedd y Drenewydd yn awyddus i barhau ar rhethiad yn erbyn y Barri, oedd eto i ennill gêm ers i ddyrchafiad dros yr haf. Wycheli allan yn sydyn, tan y bel yn hir. Williams ar ochr y cwrs Cosby, Aaron Williams! Ac ar ôl 38 eiliad yn unig, mae'r Drenewydd wedi mynd ar y blaen. Aaron Williams efo'i 4 gôl mewn 2 gêm. Ni wedi chwarae y 2 funud sy'n ychwanegu ar ddiwedd y hanner cyntaf. Jamie Veal yn codi'r bêl dros yr amddiffyn. A Tolly Hulbert. Hulbert! Ar draws wyneb y gôl efo Cei Connah yr hanner cyntaf. Dyna'r agosa o bell ffordd mae'r ymwelwyr wedi dod. Di cur lawr y cae i lwybr McLagan. McLagan i mewn i cwrs Cosby. Cei McLagan! Yn gorfodi Andy Wycheli i wneud arbediad. Mae tro cyntaf pnaw yma. Cowens, tynnu'r bêl i lawr, canfod Rob Evans, bêl allan at Matty Jones. Jones efo'r croesiad teg at Sears, Sears yn pennu'r bêl yn ôl a draws gôl. A Aaron Williams sydd yna eto i ddwblu mantais y tîm cartra. A fe nath Louis Robles yn dda i gadw'r bêl ar dir y byw. Ac o ryw 10 llath Aaron Williams yn tarannu'r bêl heibio i Mike Lewis. I can't do it without the boys around me. Louis has been fantastic for me, front of goal, supplying, doing all the dirty stuff and looking up again the tap-ins. The full-backs have been getting all the assists, so I'm only as good as them. So if they put the ball in the box for me, I've got to be in the right place and looking up am at the minute. Wedi 7 gêm, tydi'r seintian a'r bala'n dal heb golli ac mae Cei Connah hefyd yn cystadlu tua'r copa. Ar y gwaelod Aberystwyth a'r Barri, ydy'r unig 2 dîm sydd eto i ennill gêm gyngrair. A dyna ni am heno. Brawn Sadwn bydd Caernarfon yn croesawu Pontypridd i'r ofal. Y gig gyntaf am 4:45 a'r cyfan yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar. Ond tan hynny, nos da.